Уже 60 лет Бож-Ӏеланас сайна. За 60 лет второго Бож-Ӏела мы не видели. Драматургаш бу вайн, буй? Бу-кх, дера и санна яздина цхьа а ям яц вайн. Видите? Очень он яздина. И вот смотри, цунах лаьцна дуьйцур ду хьуна ас. «Дворец пионеров» бохуш яра-кх вайн гӀалахь. Цунна гена йоцуш, мы, студенты, хьавогӀуш со ву, Хамдиев ву Мавлад, Залаев Леча ву, тхо хӀинца цхьа а дийна вац уьш, хьадогӀуш, соьга: «Чермоев, хьадуьйла», аьлла, хьадогӀуш, «Чу гӀолаш, вам будет полезно», аьлла. Иштта чу, хӀетахь тхо преподавал. Это, по-моему, 68-й год или 60, иштта и хан ю-кх и. Чу дахана, чохь йоьттана, чохь нах бу, много людей. И с областного комитета партии, видимо, хьаькам волуш тера дара, сидят. Помню, Зайнди Жамалханов был в президиуме. Он был, Хамидов вёл эту программу. ТӀаккха он выступил, Хамидов. Был посвящён Мамакаеву Арби, это мероприятие, ему посвящённый был. ТӀаккха, и он говорит: «Суна цхьа хӀума ала лаьа, накъостий, вайлахь. Вайлахь, хӀара хӀума дуьсур доций хаьа. Цхьа а тайпа бехк боцуш, шен халкъий, даймахкий безар доцург хийла кӀант хӀаллакьхилла Сибрехь аренашкахь, набахтехь, хьерашкахь. Вайн нах делахь, вайна уьш бицбан йиш яц шуна», — боху цо. ТӀаккха цунна тӀах, тӀах, тӀах аьлла, графин тӀе хӀума туьйхира цхьаммо. Видимо, оцу за президиум Ӏаш ву. ТӀаккха цо и аьлла тоьхча, гӀазкхийн маттахь дийца бохург ду и. Кхетий? ТӀаккха вукхо хӀун элира, хьажалахь. Ша аьлларг кхин а чӀогӀа чӀагӀдеш: «Я уверен, ни мы, его друзья, ни наш народ никогда не забудет таких сыновей, как Арби», — элира. Жор! Аьлла тӀаьш. Хьайна цхьа жима стаг яра, «Хьай, молодец, яӀ», аьлла, хьал а эттина, тӀаьрш тӀе. Суна цуьнан цӀе а ца хеза, молодая женщина, и довла зал иккхара тӀаьрш детташ. Хазахетта. Президиуме Ӏаш берш хьал а гӀоьттина дӀабахара. В знак протеста? Да, цигара. Зайнди висар, Саид-бей Арсанов висар, уьш бисар, вуьш хьал а гӀоьттина, аьлла дӀабахара. Мел дика жест яра, ма дика элира моьттахь Хамидовс и дешаш. ЧӀогӀа дика элира. ГӀазкхийн маттахь шена кӀезиг, кӀеда эр ду моьттуш, а наоборот, чӀагӀдина тӀе печать йора ша аьлларг. Кхетий? Ни наш народ, ни мы не забудем таких сыновей, как он. Кхетий? Как Арби. Иштта стаг вара и. ХӀуъу дӀаолуш вара, смелый вара, доьналла долуш вара, яхь йолуш вара, шен халкъ дезаш вара. А дезар бахьана муха ду, хьажалахь. Цхьа хӀума а дуьйцур ду аса. Хьасан Туркаев вуьйцу хезий хьуна? Хьажалахь, цо хӀун боху? Не знаю, как обернулась бы моя судьба в творчестве, если бы рядом не оказались эти честные патриоты своего народа, сильные духом писатели. Я учился у них многому. Доктор философских наук, профессор, заслуженный деятель науки Российской Федерации. Вот он говорит. Как Хамидов боху цо, иштта, не знаю, как обернулась моя судьба в творчестве, если рядом не оказались эти честные, чистые и сильные духом писатели и патриоты своего народа. Туркаев пишет. Хамидов боху цо цӀе яьккхина. ТӀаккха хӀокхузахь боху грозненский рабочий, хьажалахь. Муха боху? Абдулла Хамидович был солнечным человеком. От него исходило тепло, сочувствие и понимание, горячая энергия творчества, страстная озарённость и увлечённость жизнью, не позволяющая ему нигде никогда поникнуть, впасть в уныние и неверия он любил свой народ, был верным, заботливым его сыном. Грозненский рабочий, 73-й год. Людмила Калита. Иштта стаг хилла и. Кхетий? ТӀаккха суна хетарг хӀунда аьлча, со хӀинцалера стаг хир вацара, и стаг, и нах суна хьоьхуш ца хиллехь. Суна ша дерг а делара оцу стага. Кхетам а белара, хьекъал а делара, стал, каким я сейчас есть. И до сих пор верным оказался. Никогда ни в какую пору я не забываю этого человека, потому что на каждом шагу он мне помогает, на каждом шагу моей работы. Вот как бы он сделал, как бы, потому что многие историю нашего края, культуру нашу через Хамидова узнал я. Через Хамидова. Я купался в лучах его славы. Ещё интересная вещь я расскажу тебе. Когда он уже работал директором театра, я к нему зашёл. Я всегда общался с этими людьми. Мне интересно было. Я задыхался с такими людьми. Встречаться, видеть, общаться. Когда Халид Ашаев был в неволе, он был в домашнем аресте. Я к нему ходил. И всегда штатская мышка: «Ты почему, куда, кому?» Всегда спрашивали. То есть КГБ, негласно. Я приходил. Единственный человек, который приходил в эту пору, цо ша элира соьга: «ЦӀе хӀун ю хьан?» «Тапа ю». Атахь болх бара со хӀетахь. «Тапа, хьо воцург со волчу вовшах стаг а вац хьуна, вуьтуш вац хьуна», — элира. Боялись. И цхьаъ ду. ТӀаккха Хамидовс, директор театра волу, со чу вахана Хамидов. «КӀант, хьо атагӀа директор вахийтина бохуш хезна суна. Хьо ледар хилахь, оцу пхьамтош гӀажмаш еттар ю хьуна, ледар ма хилахь». Пхьамто вара и ша тайпана. «ГӀажмаш еттар ю хьуна, ледар ма хилахь. Кеста вайша цхьаьна хуьйр ву, тӀаккха вайша маӀа а аййир ю», — элира. Рог. Вай хӀун дийр ду аьлча, оцу органистехь чайханай хьайоьллур ю, тӀаккха цига хьайиллича, хьо сан хьаша хир ву. Кхетий? Иштта вара и, такой располагал к себе. ЧӀогӀа дика кӀант стаг вара и. Ала хаьара, хьуна муьжда тӀаккха кхин цхьаъ элира, хьайн гӀуллакх иза вара, хьан гӀуллакх иштта хилча, со волчу волу гӀо дийр ду хьуна. Ас хӀун дора тӀаккха? Театр еача, Хамидов цӀе мел яра ша берш автобус схьа а бахара, первый ряде тӀе охьа а ца ховш, йохка а ца йохкича, охьаховш бу. Цуьнан гергара нах? Гергара нах ас. И цунна дӀадаьхьнера. ТӀаккха цуьнан чӀогӀа хазахеташ вара и дерг. Хьо дика кӀант хир ву, хьо, Чермоев Тапас хьаршам тоьхча вежна Тапа ву хӀара, олура суна цо, хьаршам тоьхча вежна Тапа ву. Иштта вара, чӀогӀа сан гергара стаг вара. Иза вара, Махьмуд вара, Эсимбаев. Махьмуд со волчуьра семейный ву аьлла, нанас кхечахьа вина кӀант ву олуш вара со. Церан оцу хьалха Ӏаш, церан одна семья, со кхайкха-кхайкха хьа а валийна. ХӀунда валийна, маца Махьмуд хьоьга хьан ву боху, сурташ дохуш ду, семейный сурт дохуш, цига хьан войла аьлла, метта охьа. То есть, и Халид Ашаев, ша берш гергара нах бара сан уьш. Я не только общался, просто мы были очень расположены друг к другу. Суна Халид Ашаев араяьллачу аьттехьа яц хьуна суна гайтинчуьнга хьаьжча цо. ХӀоккхул том яра цуьнан и, хӀара ю и зорба тоьхна яра-кх цуьнан и киншка. ТӀаккха зудабераш санна хазалла бу бохуш кегий нах, шарташ дара кегий. Иштта цхьа ворхӀ рассказна цхьацца сурт долуш, муцӀар йолу куйнаш долуш, цхьацца болчий. Кхетий, будёновка олу цара, уьш долуш. Иштта и гайтара хьуна суна цо. Ай, да, Аллах. Аьттехьа оцу нахе кхочуш нах суна гина а бац хӀинца. Нету таких. Кхетий. ТӀаккха и нах, нахана хӀун моьтту аьлча, велча стаг тӀепаза вов, лар йоцуш вов, амма и нах биц ма ца безара-кх. И нах. Вот этих первые наши, Дела, ма къахьегна моьтту цара дийна. Ма къахьегна моьтту цара. ХӀара мохк мотт хӀотто гӀерташ, атта хилла хӀума а дацара хьуна. Уьш дегнаш лелхина лийр бара-кх и вайна хилла болу тӀом, и шаверг лийр вара-кх уьш, иштта хала лелла болу уьш. Кхетий? Вайна тӀехӀоьттина шен шарахь вай хӀаллакдеш, хӀай, цара а, вукхара а иштта лелара-кх вай. Кхетий? А и нах оцу хенахь биснехь, суна хетарехь, уьш луьйр а бацара. ТӀаккха эцар муха ду яздина? Хьажал, кстати, Садулаев Ӏабдул. ГӀаьскхи маттахь яздора цо, вуьйцуш вац, хезаш вац. Вовза ца войзу, суна ца войзу. Хьажалахь, ас цуьнан хӀуманаш оьшур ю хьуна. Эдилгиреев Хьасан вовзаш вац, хууш вац. Ши киншка араяьлла ю хьуна цуьнан. Садулаев Ӏабдулс, хьажалахь, «Допрос» бохуш ю цуьнан. Кто душу у тебя сломал? Война, беда, а может, выселение? Вукхо боху: не знаю, я был очень мал. Теперь винят и Сталина, и Берию. Боху вукхо. Где жил? Об этом знает Казахстан. Тургенки камни помнят, как я плыл. И до сих пор души моей там стан, а на ногах степей кавказских пыль. Когда ты выбросишь из жизни и боль, и прошлые года? Когда по мне сыграют тризну, а вот отчизну никогда. Да. Дика поэт хилий? А, вац, вац, тапийна ма. Суна хаьа уьш. Ша ерш дагахь хаьа. Ах, мы не живём, мы на охоте, где всё любимое уходит. И этот ранний предрассветный час сейчас нас ранит и уйдёт от нас. Поэт хилий? Садулаев ву хьуна яздинарш. ТӀаккха кхин а дуккха а ю уьш цуьнан. Суна ша ерш хууш ю. ТӀаккха хӀинца Эдилгиреев ву цо, цо гӀазкхи маттахь ца яздо, нохчийн маттахь яздо цо. Цо боху: со мила ву олуш хоттуш нагахь цхьаъ валахь, муьлхха а цхьа стих дӀало цуьнга еша, шен махках дог лезнарг хилла цо алахь, цо бохучух теша. ТӀаккха цо бохучух теша. ТӀаккха вайн маттал ирагерза цхьа а дац хьуна, дош цкъа а ма делахь ловза, вайн маттал мерза моз диъна вац къонах, цуьнан чам хьажалахь бовза. Хили, уьш буьйцуш бац. Шун цуьнан кхочара дукха хууш ю суна церан, йийцина ца аьлла, дагахь хууш ю суна уьш. Цуьнан, вукхунан, кхечеран, но иш ас цкъа ала элира цхьана стаге. Ас дӀа эр дац, иш нах хӀунда ца буьйцу уьш? Критикаш бу вайн, кхиберш бу. Уьш наггахь, хотя бы наггахь бу-бац ца уьш Ӏаш ву. Хазне санна, цо муха боху? Хьажал, Ӏабдулс боху: «Меня упрекают, что я забыл родной язык», боху цо. Неважно, на каком языке, важно, что и как. Хьайо, мел чӀогӀа, важно, что и как. Иштта хӀуманаш ду-кх, Регина. Тапа, и Абдул дӀаваьлча, и халахетар хилла долчу махках дийца. И долу халкъ, союзный республика, дукха адам диара цига. Мел боьлхура уьш. Мел боьлхура уьш. И министрий, уьш, и жударий санна боьлхуш бара уьш и велла. Оццул чӀогӀа тезет дира и. Цига оцу майданахь. И майда дӀалаьцна. И хезна. Северная Осетияра, Дагестанера, Кабардин-Балкар, Черкес, Гуьржийн махкара. Кхечу хьуьлла хӀун яра, собар делахь, Россияра баьхкина, Белоруссияра баьхкина, Казахстанера баьхкина, Казахстанера чӀогӀа дукха адам дара цигахь. У, дӀаяла, со-м ца ю, со саннарг уьш кхин цига кхочур вацара, и кӀира даьлча вахара со цуьнан каш тӀе. ТӀе ца кхачалуш, тӀе ца кхачалуш, кӀира даьлча вахара. ТӀаккха цуьнан йоӀца ас цхьа мероприяти йира дуккха а йоцуш. Цуьнан йоӀ йолуш ю, цхьа йоӀ яра, цхьа кӀант вара, кӀант велла, Тимур бохуш вара церан. ЗаьӀап вара и. ТӀаккха оцу, Ларида ю цуьнан цӀе, Ларида. АтагӀара, юха ас и АтагӀа цунна леррина, Хамидовна леррина вечер йира ши шо хьалха. ТӀаккха цигахь Дала гечдойла, Арснукаев Муса вара, он погиб в катастрофе тоже. Велар-кх уьш цхьа шо хьалха, ши шо хьалха иштта. Цхьа шо ду моьтту суна. Иштта и велар, и а вара, тӀаккха Ирисханов Ӏимран вара, главный редактор Союза писателей. Уьш баьхкина, йоккха мероприятие йира цигахь. Сан юха оцу Мусас яздина репортаж цигара, Хамидовх лаьцна. Цигара ас Бож-Ӏела тӀера сурт даьхьара. Зуда йигара, тӀаккха хӀара вуй, Азиев, Бож-Ӏела ловш верг, Хьамид. Изий, и суртий, тӀаккха иштта и сурташ дахьаш, отрывок тӀехь юкъ-юкъехь и гойтуш, иллеш а олуш, иштта и суьйре йира ас АтагӀахь, ши шо хьалха. И материал йолуш ю соьгахь. Иштта. Суна вицвала. Иза цхьаммо е аьлла йина ма яц. Я дер яций. Дер яций. Со валла цунна вицлур вац, и таг, и Батукаев ХӀарон мел дика таг вара, хаьа хьуна, Батукаев мел хьекъал долуш дика. Со санна лохьа волуш вара, но чӀогӀа грамотный вара. Дика адам дара. Уьш со хӀинца хьуна гуш волу тапа сох винарг и нах бу-кх.